trois fois magnampody izo fa eto zegny zany andeha hagnano correction le fa nataoko taloha tagny satria hoe nisy diso raha haraka an'le izy satria zay raha ambara zay taty tavara taty koa ndraiky zegny hoe tsy haiko na olobenay ndraiky zegny magnano koragnano lohateny fa hitako mifanipoka be am'le tegna le raha vrai le réalité-ny tantaran'le zafiny ndraiky zafiny fotsy. Hitanao zao ohatra ranambara zay taty hoe nisy tsaiky aroe nampifidianagny vola napetraka teo araiky volamena araiky vola fotsy bakore itantara igny ndray fa tantara erroné be tsy karaha zegny aby zegny le vrai histoire zegny hoantsika avaraty zegny tantara nambarantsika taty hoe kaofa mikoragna zafiny mena hoe nisy tsaiky aroe napetraka teo nampifidianagny vola araiky vola patany fanjavamena araiky tsangan'olo hoe araiky en fait histoire io zegny hoe tsy zegny tegna ny tsy agny fekiny fa le zafiny mena sy ny zafiny fotsy zegny hoe le terme io zegny tsy teraka tavatra taty fa teraka tagny atsimo be tagny le niforognan'le terme ma tsy nino fa hoe karazagna hoe natsiagna sokajiny zegny hoe resaka hoe karaha izy koa amin'ny indien karaha resaka caste zegny nasiagna sokajiny zegny hoe nisaragna le holo mba hahafahagna misafidy ny holo hatsangagna na andeha hatsangagna mpanjaka karakaraha zegny karaha hoe mba hangalagna hoe alignen'olo hoe hitondra fanjakana zegny namorongana saranga mba agnamoragna fangalagna taranaka n'olo le mitondra fanjakana za tsy nikivolagna hoe fanjakana sakalava na fanjakana mafaly fa hoe amorongana fanjakana zegny fo zegny le niforognany hoe zafiny fotsy sy zafiny mena zegny tegna ny hantony niforognany zegny zio mba andesigny hoe amorongana sokajy mba mahamoramora le hoe fangalagna hoe taranaka reto ogno zegny hoe mitondra fanjakana tamin'ny vanim-potoagnandreo aloha faritako mazava satria hoe izy koa zany any igeneralizegny hoe tsaotsika malankira hoe karaha folany zay karaha zegny tamin'ny vanim-potoagnandreo tagny zegny hoe hitanao netinety kokoa zegny hoe le fagnanaovagna izy ho karaha zegny ny fandiniandreo nety tamin'ny vanim-potoagnandreo tagny zegny hoe le fanaovandreo izy karaha zegny ho izy reo fa idiretsika am'zegny ino ma ny zafiny mena ny zafiny mena araka nilena anaovandreo izy hoe mpanjaka tamin'ny andra taloha zegny hoe tsy maintsy manambady maro tsy voahisaka zegny vadin'ny mpanjaka misy 7 3 40 tsy voahisaka fa malgré zegny ampanjaka manambady maro igny fa zanaka vadiny voalohany fo matetiky hoe legitime angalagna taranakan'olo mandova fanjakagna anazy izy koa lelahy zegny ny zafiny mena zegny le tsaiky le ateraka le zanaka vady voalohany igny ataoko mivolagna avatra ty fa izy amin'ny terme roa any zegny misy terme roa tsimitsimo fa hazon'olo jiaby zegny zanaka vady le voalohany igny vady be zanaka vady le voalohany igny lelahy io ny atao hoe zafiny mena satria araka ny tantara misy hoe tout ce qui est l'or ça appartient au noble zegny zay tamin'ny andra taloha ny volamena na volamena zegny hoe natokana ho an'ny mpanjaka zegny no tompiny fa tsy azon'olo sikisikiny igny ka le terme zegny mihitsy hoe nangalana karazagna hoe philosophie le interprétation hoe nangalana karazagna le hoe le jiny zegny voilà le volamena ho an'ny mpanjaka fa vola fotsy ho an'ny taranak'andriana na sy zanakany vavy sy vohitry zegny l'izy volamena ho an'ny ampanjaka zegny azo manga dikan'zegny hoe le mitondra fa vola fotsy ho an'ny taranak'andriana sy ny zay le reky tsy manjaka ary vohitry na chef de guerre ro jiaby zegny hoe ro zegny légitime mety misikiny le pièce zegny fa ny mpanjaka zay mitondra zegny hoe izy fo zegny no légitime afaka misikiny volamena karaha zegny izy tamin'ny andra taloha tsy ho jiaby zegny afaka misikiny volamena tamin'ny vanim-potoagna nisy le histoire zegny tagny vola fotsy zegny hoe igny zegny asikiny ho jiaby fa kanefa ndraiky
malgré zegny volamena io zegny hoe ino ataoko na ho an'ny ampanjaka mitondra fa tsy dia hoe hita amin'ny sikininy maro zay satria masasitra maraha rango izy taloha fa misikiny volafotsy fokoma le ampanjaka le mitondra tamin'ny andra taloha fa saigny mampiavaka le sikininy atao any amin'ny lahara eto zegny hoe le tsiro masoandro ho antsika tsy mahay ino matsiro masoandro zegny izy karaha tsangan'olo fa izy misy soleil izy koa mahita mpanjaka taloha hoe magnano tsiro masoandro eto misy soleil igny zegny signification fa dikan'zegny izy zegny azo mangandro izy zegny lo le mitondra fanjakanandro ao izy fo zegny mety misikiny izy igny ary izy raha igny zegny tsy mety sikininy magnangy pody anatsika amizegny amin'ny zafimena sy zafiny fotsy nataondreo zegny hoe le karazana hoe fomba io hoe mba hisafidianana holo zegny hitondra fanjakana taranaka vady be talagnolo lehilahy igny zegny no tsara riziky mitondra ny fanjakana hoe zegny ka igny hoe zafiny mena taranaka vady fagnaraka na lehilahy na magnangy tsy afaka mitondra fanjakana satria zegny ro efa tsy considerena ho zafiny mena fa ro fa zafiny fotsy taranaka vady fagnaraka na magnangy na lehilahy efa tsy considerena ho zafiny mena na zafiny fotsy fa ireo zegny hoe sokajy agnatiny hoe taranaka andriana dikan'zegny taranaka ampanjaka fo ro fa ireo zegny hoe efa tsy azo atao ny zafiny fotsy ny zafiny mena fa ro taranaka andriana fo c'est tout zegny karaha zay koa taranaka ampanjaka igny amin'ny vady le maromaro agny ambadimbadiky agny taranaka ampanjaka igny jiaby hoe zegny hoe agnatin'ny sokajigna hoe ho taranaka andriana fo zegny ro fa hoe ro fo zegny azo hoe classifiena ho zafiny fotsy zegny ro satria hoe ro zegny aligné zegny hoe tsy nanjaka tary donc zafiny fotsy ro sady taranaka andriana zegny ny sokajy andesandreo izy ke nanakory mazo est ce que nety nanaovandreo izy tamin'ny fotoana zegny hoe nifagnaraka tsara tamindreo nampisy problème zegny zo ary io zegny niaviany hoe le fizarazaragna na hoe hady nisy tamin'ny fanjakana taloha tagny hoe na tamin'ny fanjakany marseragna io na tamin'ny fanjakany masikoro io na tamin'ny fanjakany boeny io nampisy hady zegny le fanaovandreo i raha io satria ino le navian'izy nisy hady manambady maro zegny ampanjaka io ivady raiky antragno legitime ao ndraikindraiky tara izy miteraka le vady be tara zegny izy miteraka misy vady be igny momba tsy miteraka ahienga le agnataranaky tafarafara zegny zahagna zegny tsy maintsy tamin'ny vady fagnaraka atao zegny nangalagna taranaka teo zegny commence baka avy le problème tsy voarespecté zegny hoe le raha natsanganandreo satria hoe la nature koa ndraikindraiky zegny hoe ny contre ro tsy nahita pouvoir hoe ke tsy maintsy hoe mampiteraka le vady be igny voalohany tsy hitany razana atsika tagny zegny pouvoir raiky zay koa ndraiky hitanao raha nataondreo hoe tsy maintsy vady be fa miteraka voalohany na ohatra haindreo ohatra hoe ny manipuler asa hoe gène ny vady hely igny hoe na vady fagnaraka baka tsy hiteraka alohan'ny vady be fa saingy tsy dia mbola tsy nananandreo teknolojia donc teo nisy fotoagnany zegny hoe tsy niteraka zegny i vady be tsy maintsy tamin'ny vady fagnaraka zegny nangalagna tara nanjary teo zegny ny potopoto zegny raha niteraka hady satria hoe nisy fotoagnany hoe vady hely tagny zegny niteraka lehilahy taloha non vady fagnaraka niteraka lehilahy zegny voalohany i vady araiky lehibe tarimy zegny niteraka lehilahy izy fa tafara ireo tsaiky igny amizegny nanjary teo zegny vaky lagera baka vaky zegny teo zegny le batsila ny hady zegny le tsaiky satria hoe izy za teraka voalohany izy nivolagna le raiky zanaka vady be fa anao teraka voanalohany fa anao zanaka vady fagnaraka fa za zanaka vady legitime ny hady latsaka zegny hady ke nohon'le tantara zegny nisy atsika zio maregny raha zay manomboko niany izy koa ndesigny amin'ny selon le hoe firafitry le raha tegna nisy amitsika mivolagna zio io tsy miexiste zegny le vrai zafiny mena io amin'ny ro dadilahy tsika jiaby mianjaka io tsisy zafiny mena zegny ro na raiky satria hoe depuis tamin'ny Ndramsara tagny fa talohany tagny zegny fa nisy koa depuis tamin'ny Ndramsara teo zegny hoe teo le raha zegny fa nisy problème edy Ndramsara izy en personne izy efa tsy zafiny mena edy Ndramsara en personne efa tsy zafiny mena satria iny tsy mahazafiny mena izy Ndramsara zegny zanaka vady fagnaraka Ndramandresy zanaka vady voalohany
alors zegny hoe Ndramisara zoky, alors Ndramandresy zegny zandry, Ndramandresy zegny namiagna fitondragna, donc Ndramandresy zegny amin'ny fotoagna zegny zafiny mena, kandrefa Ndramandresy zandry. Ino raha nisy? Tsy niteraka zegny ny Ndramisara tao ny Ndramandresy tao, ro tsisy niteraka. Itsako tantara hoe samy manana interprétation anany fa hoe tsy niteraka zegny. Nangalagna azy tsaiky baka tamy anabaviny ro tagny zegny no nandova fanjakagna teo. Karaha zegny raha nisy. Fa interprétation zegny samy manana anazy. Misy koa interprétation sany nivolagna fa hoe niteraka Ndramandresy fa saingy tamy fotoagnan'izy niteraka nisy disadisa zegny entre zanany sy ny le sasany teo, ka nagnararoatra le hady zegny no ndranday fotsy, satria ndranday fotsy zegny hoe zanaka nabavindreo tany, nararotiny zegny hady igny nirambosiny karazana niraveny zegny le fanjakagna. Karaha zegny zegny interprétation zegny hoe misy karaha hoe samy manana ny anazy, fa misy koa mivolagna fa tsy niteraka Ndramisara, tsy niteraka Ndramandresy. Ndraikindraiky hoe tsy hena misy fagnatsaragna le tantara na nisy hoe arakaraka le olona nagnano recherche, fa samby tantarentsika eto zegny izy fa hoe satria hoe ino le naviany hoe lasa andrianday fotsy zegny no nitondra. Misy mitantara fa hoe nohony hoe tsy nagnaboaka karazana hoe nisy hady zegny teo, nisy disadisa zegny teo tamin'ny le taranaka zegny hoe samby le légitime tao, hady zegny teo latsaka agnatiny ro miady igny. Ndramisara zegny nandraha moramora fo fanjakagna nararotiny zegny le hady nisy igny izy